السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يفوق حمد الحامدين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وقرة أعيننا محمد أبي القاسم الأمين، المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Samahatal ulama al-a'izza, para alim ulama, para masyayikh. Bân talaffuz alhamdulillahi rabbil alamin. Ma sya Allahu kana wa ma lam yasya lam yakun. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Mènangka ungkapan rasa puji syukur dâ' ka ajunanèpon Allah sè ta' bu-ambu aparèng nè'mat dâ' bâdân kaulâ ajunan, utamanya malem arè samangkèn kita bersama èparèngè sehat, èparèngè sempat, tettep iman sareng Islam, sèngghâ pagghun kenceng alako kabhâghusân, bisa ngèstowaghin kasokanèpon panitia penyelenggara. Samoghâ'â acara malem arè mangkèn barokana èsèlènaghiyâ dâ' bâdân kaulâ ajunan sadhâjâ. Sèngghâ sadhâjâ sè hadir bân sè peduli tor sè nyombhâng ka masjid ka'dinto, malar moghâ sadhâjâ hajhâddhâ èpatekka' hajhât. Èparèngè sehat, èparèngana lanjhâng omor, dhâr ta' sèdhâ'â mon ta' ghâlâ'è sapora dhusana. Bân dhâr ta' sèdhâ'â mon ta' ghâlâ'â bisa tekka' hajhât ka Mekkah Madinah. Anapa para rabu dhân kaulâ ma' èwal-awwalin kalabân du'a? Duwâ' alasan dhân kaulâ malem arè mangkèn èawwalin kalabân du'a. Sèttong, bâdâ dhâbu dâri ulama, "Al-khairu kulluhu fit ta'alluqi bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Kabhâghusân ka'dinto, Bapak Ibu, ka'dinto sadhâjâna bersumber sejauh mana kedekatan sareng Ghustè Kanjeng Nabi. Malem arè mangkèn ka'dinto tasyakkuran masjid ètalpè'aghi ka molodhân. Ka'dinto sèttong hal sè molja karna ètalpè'aghi ka Kanjeng Nabi. Maka du'a sè malem arè mangkèn ka'dinto kita panjatkan, kita yakin bahwa ka'dinto èpamustajab sareng Allah. Tong. Dua, bâdâ sèttong hadis riwayat dâri Imam At-Tirmidzi, hadis sè ka'dinto sahih ala syarti Muslimin. Ghustè Kanjeng Nabi adhâbu, "La yajtami'u qaumun muslimun yad'u ba'duhum wa yu'amminu ba'duhum illa stajaballahu du'aahum." Ta' adu'a sèttong kaom sè padâ Islamma. Kaom nèka tello' cokop. Nèka possa'. Nèka ta' kabuwâ', ghâruwa sampè' budi dojâ. Alhamdulillah, lèngka lorong. Anapa ma' ta' kasokan è lorong? Èngghi karna lorong umum. Makè terro ngajhiyâ nèka mon ghârâna bâ' la'-nyella' ètabrak kèya. Ghâruwa lèngka lorong. Ta' adu'a sèttong kaom sè padâ Islamma, ta' akompol sèttong kaom sè padâ Islamma, è bâktona akompol ka'dinto, yad'u ba'duhum, sabâgiyân adu'a, wa yu'amminu ba'duhum, sabâgiyân maca amin. "Illa stajaballahu du'a'ahum." Dhâbuna ca-kanca santrè, mon è adâ' bâdâ emma otabâ illa, emma otabâ ella, è bingkèng bâdâ illa, ka'dinto pas ama'na pastè. Pastè Allah mamustajab dâ' ka du'aan. Amin. Dhâddhi ghi' bhuru padâ du'a, ka'dinto mustajab du'ana. Amin. Dhâddhi sakobhârâ ajunan, dhâggi'ân sadhâjâ hajat-hajat dâri pataka hajat bân Allah. Bâdâ orèng pas ngoca', "Bâ' èngghiyâ." Panjhennengngan ghân adhâbu, "Bâ' èngghiyâ." Nèka la ngorangè kamandhiyân. Mè' saka'dinto, Bapa', Ibu. Duwâna orèng taon 2019 bân duwâna orèng taon 1400 lalambâ', ka'dinto para rabu samè duwâna. Kèng coma bhidhâna sèttong. Napa? Rèng dhimèn ka'dinto mènabi bâdâ bhâbhurughân langsung nancep ka dâlem atè, yakin. Samangkèn, yakin ka'dinto ampon ngantang ècabut ghâni' sakonè'. Dhimèn, ghi' masa penjajahan, enten ta' iyâ ènom nènye. Ghun èghâbây conto, media pembelajaran nènye. Bâdâ orèng èpakon berangkat aperrang sareng kèyaè, "Yâ, ènom aèng, bâ'na wa' dissa' entar bâdâ moso, bâdâ Bâlândhâ. Kassa' mangkat, jhâ' mundur, yâ. Maju terros, mundur salangka, kapèr." Kalabân dhâbu kadhi ka'dinto para rabu, dâ' sè bângal mundur, tako' kapèr. Lepas yakin bilâ dhâbu bâdâ dhâbu dâri kèyaè. Apa yang terjadi? Ètèmbak ta' meddhâs. Mangkat dâri ponapa? Mangkat dâri sebuah keyakinan. Orèng mon yakin, bungkol. Mon orèng bungkol, nyaman tawakkal. Mon orèng tawakkal, Allah sè nangghungnga para rabu. Samangkèn mon pas bâdâ orèng aberri' ca'-bâca'an, pagghun akartek lemma atèna. Bâ' iyâ. Jhâ' rèng mangkèn panèka na'-kana' dâri kecca'an. Ca'-bâca'an ka'dinto èangghep orèng ajhuwâl jhâmo. Èangghep orèng ajhuwâl jhâmo. Jhâmo nèka mon terro pajuwâ, kodhu sasowai bân sè ajhuwâl. Mon jhâmona jhâmo lempo, pas sè ajhuwâl koros, ghân bilâ ta' kèra paju. Sè mellèya pas ngoca', "Ma' polo rè jhuwâl, matè ènom dhibi'." Bhender? Jhâmona jhâmo terro makorosa, langsing. Sè ajhuwâl lempo. Ta' paju. Lah, mal-amalan mangkèn bi' na'-kana' èangghep orèng ajhuwâl jhâmo. Bâdâ kèyaè aberri' mal-amalan dâ' remma sè lancar rejhekkè. Kèng kèyaèna ta' soghi, ta' yakin orèng. Pas adhâbu sapanèka, "Matè maos dhibi' bi' kèyaè ma' polo rè bâghi ka orèng." Padahal dhâng-kadhâng kèyaè ka'dinto aparèng sèttong kèng nèser, duwâ' kèyaè kadhâng zuhud, ta' patè kasokan ka dhunnya. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana walina Allah nèka mangkèn la ngantang ta' patè bâdâ. Mon wali murid possa. Bhender. Mè' pangghi, dâ-tandhâna jelas nèng è adâ'na mata, kasat mata. Dhimèn Allah pernah adhâbu ka Nabbhi Daud, aberri' sèttong dâ-tandhâna orèng walina Allah. Allah pernah adhâbu ka Nabbhi Daud, "Ya Dawudu, hal tadri mata atawallahum?" Atawallahum, ka'dinto ayat al-walayah, ay u'ti al-walayah. Dhâbuna Allah, "Daud, bâ' taowa bâ'na jârèya. Bilâ manossa-manossa rowa bi' engko' èberri'na al-walayah, kakobâsaan, kawaliyan, èangka' wali bân sèngko'." Nabbhi Daud pas adhâbu, Abdhina ta' ngaonèngè sè ajâwâbbhâ. Akhèrra Allah pas ajâwâb dhibi', "Daud, orèng rèya èberri' kawaliyân bân sèngko' saratta bâdâ duwâ'." Ponapa ka'dinto? Sèttong, "Idza tahharu qulubahum asy-syirka." Tong. Duwâ', "Wa naza'u min qulubihim ar-raibah." Sèttong, bilâ orèng jârèya atèna la ta' aduwâ'âghin sèngko', syirik. Duwâ', bilâ atèna jârèya la tercerabut dalam hatinya sifat keragu-raguan. Dhâddhi, mon orèng nèka terro waliyâ, jhâ' sampè' aduwâ'âghin Allah, tong. Duwâ', jhâ' sampè' ragu terhadap paparèngèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkèn, è taon 2019, keraguan itu paddhâng ampon. Karena mangkèn ternyata sè palèng praddhu di komunitas man-ka'dimman bisaos, orèng sè andi' tello' I. Orèng sè andi' tello' I. Napa sè tello' I panèka? Sèttong visi, duwâ' misi, tello' pisi. Visi, misi, pisi. Mon orèng mon ghun andi' visi bân misi, tapè ta' andi' pisi, ta' paju. Apa makè pèlèyan mangkèn? Pèlèyan napa'a bhâi? Mon ghun andi' visi bân misi, tapè ta' andi' pisi, ta' paju. Ta' kèra dhâddhi, jâ'. Lerres napa bhunten? Ah, ta' rèng èngghi. Ini berarti survei membuktikan. Mangkèn ngala' manto mangkèn. Mon ghun andi' visi bân misi, tapè ta' andi' pisi, pas ngoca' calonna, "Ghi' istikharah." Ollè samènggu, èjâwâb, "Ta' langkong jhâ' terrossaghi." Anapa? Hasèl istikharana mèmpèna petteng. Polana ta' andi' pisi. Padahal, Bapak, Ibu, dhunnya ka'dinto ta' kennèng bu-ambuwâghi. Kenapa? Karena dhunnya ka'dinto, dhâbuna Allah, persis sareng sè èkatako'è panitia malem arè mangkèn. Napa? Ojhân. "Wadharib lahum mathalal hayatid dunya kama'in anzalnahu minas sama." Berilah perumpamaan Muhammad kepada manusia tentang kehidupan dunia itu bagaikan air yang Aku turunkan dari atas langit. Dhâddhi dhunnya nèka padâ bân aèng. Kadhi ponapa sifat aèng? Sifat aèng ka'dinto duwâ' palèng sakonè'. "Li'annal ma'a la yastaqirru fi maudhi'in." Air itu tidak pernah menetap dalam satu tempat. Dhunnya juga tidak pernah menetap dalam satu orang. Jhâ' bu-ambuwâghi. Kan bâdâ ngoca', "Lambâ' jhurâghân rowa, satèya, tompes la." Aro lambâ' mèskèn rowa, satèya, dhâddhi jhurâghân la. Bâdâ tadâ'? Malah, èbu-ambuwâghi ya? Ta' bisa. Pejabat èambuwâghi ya, dhu jhâ' 5 taon. Marè 5 taon, apèlèya polè. Usa pisi polè. Iyâ, mon dhâddhi. Mon ta' dhâddhi. Bhender? "Wa li'annal ma'a la yastaqimu ala halatin wahidah." Air itu tidak pernah istiqomah dalam satu keadaan. Mangkèn jernèng, nèka bernèng. Alhamdulillah, bisa èènom. Lagghu' konèng, Pak. Anapa? Akemmè. Sè konèng sakejjhâ' aghi' ampon abhidhâ. Anapa? Acampor bân bucarèn. Lekko, Pak. Dhunnya jhughân sapanèka, napa ma' èbu-ambuwâghi? Kadhâng masenneng ka orèng, kadhâng masompek ka orèng. Ghellâ' non, ca'èpon rèng Bhângkalan, saporana. Panjhennengngan èntarè orèng sè andi' toko rajâ. Ghuru aposang, Bu. Anu aposang? Setoran. Sèttora. Karowa dhâng-kadhâng sè andi' toko, ta' neggu' pèssè, ta', jhâ' apoter. Apoter tètem. Bhârâng la possa', ghi' terro rajâ'â polè, èpoter polè. Bâdâ orèng maotang, "Ini barangnya bagus, ini kualitasnya begini." "Ya sudahlah, seminggu sekali sampèyan nyetor." "Iyâ, andi' otang polè." Dhâddhi tèdung, ro, para rabu bânnè tèdung dhâr-bhendhâr, tanang bâ' kanto. Anapa? Sompek. Bhender, èngghi? Mala sè dhi' ta' andi' nèka tennang. Tèdung la tadâ' ca'-bâca'an apa, dhu apan sè kala malèng. Dhu apan sè kala? Jhâ' dâ' ta' èssè apa. Romana kamar neng duwâ', ana'na duwâ', la marè akabin kabbhi. Sè binè' pas ngoca', "Iyâ, Ka', apa? Tèdung è dimma rèya la èssè manto kabbhi." Sè lalakè' pas ajâwâb, "Tennang, parsadhiyâ'ân karè sèttong." "È dimma, Ka'?" "Dâpor." Sè dinto mangèng. Anapa jhâ' rèng cè' kantor embiyan ghânèka, Bu'? Sè bâbinè' pas ngoca', "Cellep ta' iyâ, Ka', tèdung è dâpor." Sè lalakè' ngoca', "Tennang, Lè'. Orèng soghi ro sè terro cellep mellè AC." Engko' bân bâ'na rè, alhamdulillah, ghâjâ' iyâ dâlâ maso' angèn. Orèng sè ta' andi' kadhâng sèhatan bân rèng soghi. Iyâ jhâ' rèng pèkkèranna tennang. Penyakit nèka, Pak, Bu, dipengaruhi oleh makanan hanya 20%. Dipengaruhi oleh pikiran itu 80%. Sè lakè' andi' penyakit hipertensi, darah tinggi. Ngaghâ' ngompa'a satè, ètegghu' bân sè binè', "Sènga' komat." Aro langsung tèngghi dârâna. Bânnè satèna sè matèngghi dârâ. Takèr jeddhâ ghâruwa nè. La buktèna kamma bâdâ rèng ghilâ ghering. Yâ, wa, sè sar-pasar Blutor. Jhâ' ta' kalambhiyân, dâ' maso' angèn ma'-nyemma', dâ'. Pèkkèranna tennang, rowa. Jhâ' rèng jeddhâ sè pèkkèr sakalè. Lho, Kanjeng Nabi ka'ènto sehat. Anapa? Tennang. Ahli dzikir. Ta' ghurpong atèna. Kaulâ bân panjhennengngan sossa manono, ghurpong atè, ta' èssè Pangèran sakalè. Èssè napa? Yâ sabhâr. Kan pon abhâjâng ta' patè hoso'. Allahu Akbar. Bârâmma sè lagguna rèya? Kreditan dâpa'. Aduh, Allah. Mangkana Kanjeng Nabi ka'dinto, bur-leburna jhâ' tello' neng è dhunnya. "Hubbiba ilayya min dunyakum salat." Tello' rè, dhunnya rè bi' engko' sè èkaleburin. Sèttong, an-nisa, orèng bâbinè'. Enjâ' rèng lakè' nèka bur-leburna rèng bâbinè'. Sapa sè ta' lebur? Mon bâdâ rèng lalakè' pas ta' lebur ka rèng binè', ta' rèng osa suntik, kèng ta' patè sehat. Arapa ma' èpalebur ka rèng bâbinè'? Karna suksessa rèng lakè' napa can rèng bâbinè'. "Al-mar'atu kasy-syu'lah, idza 'arafar rajulu kaifa yumsikuha adha'at tariqatahu." Perempuan itu bagaikan obor. Jika seorang laki-laki itu mengetahui bagaimana cara memegang obor, maka obor itu akan menerangi jalan laki-laki. Maka jika ada orang laki-laki yang sukses, pasti di balik itu ada seorang perempuan yang mendukung kesuksesannya. Ih, mekkar kopèng. Kèng sènga' mon tabhâlik, rèng bâbinè' ka'dinto bagaikan obor, mon sè lalakè' ta' onèng cara negghu'en, apa yang akan terjadi? Ahraqat yadahu, bhâkal makatolon ka tanangnga. Kan è dimma bâdâ rèng lakè' bângal ka rèng bâbinè' jhâ' sobung. Mara terro tawa, sapa sè angko kanto, kaulâ terro tawa. Pagghun kala ka bu' nyaèna, haram, yâ. Anu, ma' dhâddhi ghun rèng èbâjâ kènè' nèka, nè. Makè sè rajâ sakalè, bâjâ rajâ. Iyâ kan, na' sè kènè', kan. Bârâ'ân rajâ. Makè sè rajâ sakalè, ta' bângal. Apa Sayyidina Umar? Sayyidina Umar ka'dinto dhâri sakèng angkona dâlem sèttong hadis. Sètan nèka mon Sayyidina Umar lèbât jhâlân ka'dinto, sètan lèbât jhâlân ka'issa. Dhâbuna Kanjeng Nabi kan, bâdâ. Ana tako' ka Sayyidina Umar. Jin tako'. Sampè' sareng èkèyaè mènabi bâdâ compo' bânnya' jinna, ètolèsè Umarul Faruq. Ondur jinna. Dhâri sakèng hebatta Sayyidina Umar. Tapè sèttong bâkto Sayyidina Umar ta' bângal maso' ka dâlemma ghârâ-ghârâ ghi' bhuru lastarè atokar bân bu' nyaèna. Kan berarti rèng binè' nè sara'an bân, ya ghâllu ra. Kan kesimpulannya begitu kan. Apa kan èngghi? Beh, kesimpulan kan harus berangkat dari latar belakang masalah. An-natijah, konklusi, dhâddhi kesimpulan itu harus berangkat dari kesimpulan, harus berangkat dari latar belakang masalah. Dhâddhi, ghâbungngaghi, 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 disimpulkan. Kan begitu kesimpulan. Bân ka'dinto para rabu tegas Kanjeng Nabi adhâbu. Apa kata beliau? "Ma ra'aitu min naqisati aqlin wa dinin adzhaba li lubbir rajulil hazim min ihdakunna." Rawahul Bukhari. Aku tidak pernah melihat orang yang kurang akal dan kurang agama yang sanggup menggoyahkan prinsip laki-laki yang kokoh dibandingkan kalian, wahai para wanita. Tadâ'. Mon ghun padâ lalakè'en duwâ-duwân angko, selang torkop. Apa bângal? Kan kereggingan, Guru. Èngghi, enga' nèng LC, Guru. Abu, perang-perang. Coba mon binè'an, adâ' apa kerker, ta' bisa. Napa polè sè èkasennengngè Kanjeng Nabi? Nè, wathib, om-ro'oman. Napa polè? "Wa ju'ilat qurratu aini fis shalah." Solat kaulâ khoso' ghânèka sè palèng èkasenneng. Nèng è masjid nèka para rabu panjhennengngan langkah paling moderat untuk abâ' top-notopè bhâjâng sè ta' khoso'. Abhâjâng è congko', bi' kadhibi' ghânjhârânna sakonè', sala la padâ ta' khoso'. Ta' angowa nèng è masjid padâ ta' khoso', bhidhâ ghânjhârânna rajâ. Bhender napa bhunten? Mon khoso' padâ ta' khoso'. Ah, ta' rèng ongghâ è masjid. Kaulâ bân sampèyan abhâjâng, khoso', ta' khoso', nèng è masjid, ghânjhârânna rajâ. Polè ghi' ollè i'tikaf. Pasar akhèrat nèka, nè. Pasar dhunnya ghâruwa bâlutto. Suqul akhirah nèka suqud dunya kassa. Mon pasar ka'dissa' bâlutto, ka'dissa' tempatta rèng lak-kolak bhârâng. È ka'dinto lak-kolak hidayah. Malah kelompok-kelompok sè memakmurkan masjid ka'dinto para rabu èberri' kamoljâ'ân bân Allah. Sala sèttong conto napa? Ghân tokang adâna saos. Ka'dinto ca'èpon Abuya As-Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hasani, termasuk tiga kelompok sè ghu'-lagghu' mon matè, kolè'na, dhâghingnga ta' kèra èseddhing bân ola'. Tokang adzan. Wah, cora' adzanna kabbhi lagghu. Tokang adzan ghu'-lagghu' èparèngè jhughân paparèng bân Allah. Riwet. Apa riwetnya? Lè'èrra jhâng-lanjhângan nèng arè kiamat. Wuh, bârâmma mon lanjhâng, yâ? Salamet dhâri èkalonyot banjir dhâri pellona dhibi'. Mon sè laèn, bâdâ sè tasellem dhâri pellona dhibi'. Tokang adzan, salamet. Anapa? Lè'èrra jhâng-lanjhângan kadhibi'. Allah. Sèngghâ bâdâ dhâbu, "Sapa'a bhâi, jhâ' sakènga orèng ka'dinto panèka onèng ka ghânjhârânna adzan, maka orèng bhâkal acarok kaangghuy rebbhu'ân adzan." Allah. Mangkana, minta tolong, masjid la kadhung ghântheng. Sènga', mon terro ta' dhuli kiamat, jâgâ kamakmoran masjid. Sampèyan andi' masjid anyar enga' panèka, pabhunga. Sampèyan andi' masjid ghântheng nga' panèka, pasossa. Anapa? Kiamat dhâddhi ta' dhâddhi ghârâ-ghârâ masjid. "La taqumus sa'atu hatta yatabahan nasu fil masajid." Ta' kèra dhâddhi kiamat sampè' manossa ka'dinto bangga terhadap bangunan masjid, ngabi' bârâmpa, ngabi' bârâmpa, bhunga tang masjid ghântheng, tapè kemakmuran masjiddhâ tidak pernah dijaga. Nèka tandhâ kiamat la para' dâpa'. Ayo, jaga. Kadhâng èadhâni endâ' dâteng. Sè cermet pas adzan bâ kol 9 ghu-lagghu. Tokang adzan la cermet, yâ jhâreng ta' toman bâdâ makmum. Pas kol 9 ghu-lagghu pas adzan. Ghâjâ' tatangghâ sambi-nyambi thong-penthong kabbhi. Toron, ghilâ bâ'na jârèya adzan kol 9. Allo, rasa ghilâ rèng engko' apa bâ'na? Madâ iyâ. Engko' adzan dhuhur bân ma' ta' entar. Adzan asar, maghrib, isya, sobbhu teppa' ka bâktona bân ma' ta' entar. Iyâ engko' adzan kol 9 ghu-lagghu ma' pas entar kabbhi rèya. Mara sapa sè ghilâ, engko' apa bâ'na? Di-budina tokang adzan ngoca' nga' nèka, èpangghi bân ketua takmira. Padâ ghilâna makè tokang adzan jârèya. Ngoca' kol 9 adzan. Pon, èssè'è nèka? Pon. Lanjut. Pon. Para bapa', para èbhu sè bâdhân kaulâ molja'aghin, dân kaulâ bân ajunan sè samangkèn ka'dinto odi' nèng akhèr zaman ka'dinto, kaulâ mangkèn nerrangaghi sè nomer 2, maso' ampon pembahasan kaulâ nomer 2, kaulâ bahas empa' dhâggi'ân. Ta' napa ghi sampè' marè ghi? Sè nomer 2, parlo sokkorèn orèng aèng bâjâ kènè' ghi' peduli ka kagiatan aghâma kadhiyâ panèka. Anapa polana? Orèng nèka odi' nèng akhèr zaman, Bapa', Ibu. Mon lebur berjuang è jhâlânna Allah, ka'dinto para rabu bânnya'an sè ta' adukung tèmbhâng sè adukung. Bhender? Mangkana èsebbhut kal qabid alal jamrah. Ma' sanèka, "Wa dzalika liqillatil a'wan wa katsratil adad." Sakonè' sè adukung, sè palèng bânnya' èngghi ka'dinto sè ya-nyiyaè. Bâdâ è ka'anto kelompok muslimatan pangajiân. Bâdâ, Bu? Noro' muslimatan, èco-koco bân tatangghâna. Oh, noro' muslimatan. Bhâjheng mon muslimatna. Tapè pagghun abhânta'an orèng. Bâdâ sè ngèca, "Oh, noro' muslimatan, tapè pagghun bângal ka sè lakè'." Karowa mon bâdâ rèng ngoca' ghânèka sampèyan jâwâb, èbâlâ'âna bi' kaulâ. "Huh, noro' muslimatan, tapè pagghun abhânta'an orèng." Jâwâb, "Arè engko' noro' pagghun abhânta, ta' noro' polè." Mama mah ngoca', "Oh, noro' muslimatan, tapè pagghun bângal ka lakèna." Pas ngoca' sampèyan ka lakèna, "Arè ko' noro' ghi' bângal ka? Ta' noro' engkormen bi' engko'." Dhâddhi sè lakè' pas ngoca', "Oh, mon kèran ngormenna, bân, mangkat kessè." Jhâreng mangkèn nèka, ma'. Ta' langkong. Sala la ta' alako, ghi' ca'-ngoca'èn orèng sè alako bhâghus. Orèng akalambhi tè potè, akoca'an potè, polana ghi' ta' hajji, co-koco. Jimon tolos. Apa rè? È ka'emma bâdâ dalil sè asongko' potè kodhu hajji? Sobu. È kètab-kètab songko' potè, rasoban potè, panèka sunnah. Bur-leburna Ghustè Kanjeng. Hi, co-koco. Jimon tolos. Nu jhâ' Nabbhi Muhammad sampè' mangkèn ta' andi' titel hajji. È kamma? Jhâ' sè lè'-alè' sè maos shalawat ghellâ' ghuru. Sobung hajjinè. Ya Rabbi, shalli ala Hajji Muhammad. Bâdâ. Jhâ' tadâ' rè. Coba mon abhâjâng è tahiyat akhir, shalawat Ibrahimiyah bâ bâri' hajji, ta' rèng salbut. Allahumma shalli ala Hajji Muhammad wa ala ali Hajji Muhammad, kama shallaita ala Hajji Ibrahim wa ala ali Hajji Ibrahim. Apa bilâ sè marè? Bhender, Nyi? Kèng bi' kaulâ sampèyan èdu'aaghiyâ, dhâr tekka' hajhât kabbhi. Sè penting bâdâ pastè, nyè. Ghi, nyè. Mon masalah ongkos di-budi jârèya, nyè. Bâh, la èntè' ghâllu. Sampèyan ma' ta' la jârèya. Orèng wae èangghep aghâjâ' malolo. Torè, èngkèn ghâllu. Kaulâ ta' abhânta orèng, nyè, kaulâ. Kaulâ nèka ka Mekkah la bâllung kalè. Sè majâr sakalèyan. Pèttong kalèna bâdâ rèng mamangka. Iyâ, dâ' iyâ. Kan makè ta' andi' mangkat, nyè. Sè penting ponapa? Bâdâ pas. Èngghi. Iyâ, mon. Makè pèssè bâdâ. Pesawat wa' lengkap, ghering, ya apa kèya? Pas lep-kellepan, dâi. Ternyata bâdâ orèng para rabu. Di-budina orèng panèka mèskèn, kèng ghun la terro ka Mekkah malolo. Wah, bâdâ orèng ka Mekkah. Bâdâ, bânnya' carèta nèka, pon. È compo' bâdâ. Bâdâ kèyaè nyamana Ki Sufyan. Mangkèn èjuluki Haji Ali Makki, Ki Haji Ali Makki. Nèka ghuru ngajhi. Sabbhâr orèng. Nèng-onèng bhâi pamangkat orèng. Sè èpènta'è KTP bânnè aghulur kèyaèna. Aghulur nangès. Dhu, ongghuwân rèya. San mon rabu dâri Mekkah kaulâ asajârâ. Ghulâ buk-buk. Bâdâ kè, Ka'bah kè, bâdâ. Iyâ mellang, wah, tadâ'. Anapa ma' adhâbu sanèka? Ta' parcajâ, nè, ta' parcajâ. Kaulâ è taon 2008, sè hajji partama, nalèkana alèng-lèng è Ka'bah. Kaulâ panèka sè nangès bânnè enga' ka dhusa. Ya Allah, dâpa' ongghu abdhina, ya Allah. Jhâ' ta' andi' napa kaulâ, jhâ'. Kèng ghun terro, pajhât la niyatan molè lambâ', ta' terro mellèya motor, mon ta' ghâlâ, bisa berangkat ka Mekkah Madinah. Alhamdulillah, itu arèna pon. Dâr tekka hajhât kabbhi. Èngghi? Allah paparnyo'onan. Bâdâ tello' sorat nyè sè cè' mandhina. Torè bâlâ'na bi' kaulâ sampèyan. Sèttong sorat Yasin, mandhi nèka. Mon ta' mandhi, ngallè ka Waqi'ah. Mon pagghun ghânèka sorat Yasin bân Waqi'ah ghi' ta' lem nyèttor, bâdâ sorat sè nomer tello' pastè nyèttor nè, sorat tana. Bâtai. Apa iyâ, bâdâ emma. Èghâbâyâ paè-keppaè dâ' iyâ. Tello' nèka mandhi. Dhâddhi, bulâ la dâpa' ka Mekkah, sampèyan ètanya'aghi bân kancana, "Buh, bâ'na ma' bisa berangkat ka Mekkah?" "Alhamdulillah, ko' barokana tello' sorat." "Sorat apa?" "Yasin, Waqi'ah, tana." Kancana pas ngoca', "Iyâ, mangkè ta' maca Yasin. Pola juwâl tana, iyâ berangkat." Allah. Ampon. Bapak, Ibu. Lha mangkèn nèka lho, mangkèn nèka. Masjid Al-Mukhlisin panèka sudah menutup mulut orang. Kenapa demikian? Karena ada anggapan sementara orèng amolod kodhu bulân Molod. Mangkèn mandhina awwal pon. Abâlâ para' 3 bulânna molodhân dâlla. Dhâddhi berarti para rabu, hokom can orèng, hokom adat, sè bâ'-lambâ' orèng amolod nèka kodhu bulân Molod, ètotop nèng bân rèng aèng bâjâ kènè' panèka. Berarti orèng amolod bilâ bhâi. Kan jhât sapanèka èstona. Èngghi napa bhunten? Apa jhâ' bânnè padâ bân Natal nèka. Ta' mon Natal unlimited. Kan mon unlimited bilâ la lebbi sabulân, lebbi sabulân matè, Pak. Padâ bân Natal. Natal ghuru bilâ lebbi dâri tangghâl 25 ta' bisa. 17 Agustus kemerdekaan. Tangghâl 18 adâ' la. 19 apa polè? Lèmbâs ka September, ma' nyarè lako. Mon molodhân bilâ bhâi. Mala bi' kaulâ èberri'na modal panjhennengngan. Mon terro amolodhâ tadâ' bhândhâna. Bilâ? Pasa'an. Adâ' jhâ' adâ' bhândhâna jhâ'. Adâ' jhâ' kat-berkadhi, ma' nyarè lako. Sabâ' ghu-lagghu, Pak. Marhabana èngghi kol 10 sènèng. Marhabana. Tamoy padâ gridhu. Adâ' apana rè? Bâ mon bâdâ apana haram rèya. Jhâ' satèya pasa'an, Pak, ngakana bâ'na jârèya. Penghematan. Apa èngghi? Bhender, nè? Bismillah. Nah. Èngghi. Bâdâ ma' tadâ'. Nèka ghi' bânnya' molodhân, ghi' bânnya'. Lako ghi' bâdâ molodhân kaulâ. Èngghi. Ghu malem, bâdâ malem Kemmès. Malem Jum'at, molodhân, ghi. Èngghi. Malem Sètto, kaulâ mangkat ka Malaysia, acara molodhân jhughân. È Damansara. È Damansara, Malaysia, bâdâ pangajiân. Molodhân, ghi. Bânnya' molodhân, nyè. Mayu sè andi' pèssè sè molodhân. Ghulâ mompong dâ' rèng ngonjhâng. MTB nyarè nyaman, matabâr. Bâ mon molodhân sampèyan jhâ' ngonjhâng, jhâ'. Adâ' la, taon dâteng posan. Mompong ta' patè bâdâ pangajiân, mayu. Dhâr barokah, amin. Nèka menutup mulut orang, menutup anggapan orang. Lu jhâ' orèng nèka kadhâng ghâbây-ghâbây padâ nyebur. Ta' ollè maju, yâ, ta' ollè mundur, yâ. Sapa sè aghâbây, ro? Mon maju, metta èko, mon mundur, bâru, yâ. Yâ, Bang. Yâ, mon ta' andi' pèssè. Dhu, ma' nyarè lako. Dhu, jhâ' nyedekkaè orèng sobung omor nèka sobung bâktona. "Wat-tasadduqu 'anil mayyiti biwajhin syar'iyyin matlub, wa la yutaqayyadu bikaunihi sab'ata ayyam, au aktsar, au aqall, wa taqyiduhu bi ba'dil ayyam minal 'awaidi faqat, kama afta bidzalika As-Sayyid Ahmad Dahlan," è dâlem kètab Nihayatuz Zain. Halaman bârâmpa? Kaloppaè. La congngo' dhibi'. Dhinèng nyedekkaè orèng sobung omor kalabân cara syariat sè lerres, itu dianjurkan dalam agama. Tidak harus diikat 7 hari, tidak harus diikat lebih 7 hari, tidak harus diikat kurang dari 7 hari. Adapun mengikat dengan hari-hari tertentu, itu hanyalah tradisi belaka sebagaimana difatwakan oleh guru kami, As-Sayyid Ahmad Dahlan. Sèrè sè adhâbu? Syekh Nawawi bin Umar Al-Bantani. Cengngeng bân, Bu'. Dhâddhi tadâ' carètana maju mundur, adâ'. Lebbi la bhâi. Nyèbu. Mala mon pas nyèbu rowa èangghep terakhir, budhu jârèya. 1000 la, marè la, bersè. Bersè, yâ ta' osa la, adâ' apa la. Abu, jârèya budhu. Anyèbuwâ bhânar, nyè. Dinah, makè ta' mabâdâ pangajiân. Sè pentèng parsadhâka atorraghi kembun, parsadhâka atorraghi kembun, parsadhâka atorraghi kembun. Huh, ghâgghâ' ghânèka. Pas sampèyan pas ngoca', "Bâ' dâpa'aghi, dâpa', hadis jelas, sahih." Dâpa', ta' dâpa'. Sedekah panèka tidak ada muskilah, tidak ada iskal. Dâpa'. Mala ca'èpon Habib Salim Asy-Syatiri, ghân mowang dhuri dhâri jhâlân. Èolangana polè. Mowang dhuri dhâri jhâlân. Imatatul adza anit thariq. Ka'dinto para rabu marè mowang dhuri dhâri jhâlân, pas mator ka Allah, "Ya Allah, abdhina marè mowang dhuri dhâri jhâlân, kèng orèng tako' nyocco' sokona. Dhuri tako' nyocco' ka sokona orèng. Ghi' buru kalakowan abdhina mènabi kèng pardu mètorot ajunan, padâpa'aghi kembu', ya Allah." Dâpa'. Ghânèka sè bâdâ è attas kerrèssek bânnè dhuri ghânèka. Nasè' ghânèka. Ma' pas ta' dhâddhiyâ pangaporana dhusana bângaseppo. Èngghi napa bhunten? Mangkana, mon bâdâ acara enga' panèka, torè bismillah, kaulâ bân panjhennengngan papaduli. Sombhâng, bâdâ masjid, nyombhâng. Arè sè nyombhâng makè sakonè' rèya maso' sowarghâ rèya. "Man bana lillahi masjida, banallahu lahu baitan fil jannah." Sapa orèng sè bângon masjid karna Allah, maka bhâkal èbângonnaghi compo' bâdâ è sowarghâ. Èngghi. Mangkana, bângon beneran. Wuh, mon cerrit. Bâdâ hadis kèng ta' sohè. Ta' napa tan makè dhaif jhâ' rèng Fadhailul A'mal nèka. Sapa orèng sè abângon masjid, walau kamifhasi qatatin, makè padâ bân lèbunna mano' keddhi'. È dimma bâdâ masjid padâ bân lèbunna mano' keddhi'? Sapa sè abhâjângnga? Mano' dâ' iyâ. Nèka bhâkal èbângonnaghi sowarghâ. Maksodda dâ' remma? Makè sakonè' sombhângnga, èbângonnaghi compo' bâdâ sowarghâ. Bâh. Mon 1000 kè, arapa jhâ' kobhârna arè? Yâ mon 1000 mah marè. Enga' lèbun keddhi' ghulâ. Yâ. Kèng jhâ' rèng mon sadhâka rè berrâ' jhât lakar nyè. Tèngghi. È dimma sè ta' andi', dhu. Neng sara ghâllu. Dhu, mon 1000 ta' andi', nyè. Andi', kèng èman. Èman nèka nyè molaè lambâ' moso bebuyutan iman. Iman, èman nèka moso bebuyutan. Mon iman dâteng, èman ondur. Mon èman dâteng, iman ondur. Jhâ' bâdâ'â orèng aèng bâjâ kènè' rè, andi' emmas, èkordhut, Pak. Sit. Kènto kè matellok ghâbây masjid. Jhâ' sakènga bâdâ. Kèng mon bâdâ ongghu, ghulâ yakin, mon samènggu bhâi ta' ngèdhâ tèdung. Abâ' kapèkkèran. Pagghun pas ngoca', "Bu, ollèna malarat." Padahal teorina, Nyi, teorina, Bapak, Ibu, teorina. Dhunnyana panjhennengngan nè sè èbângonnaghi ka masjid nèka. Mon sè compo' ghâruwa, makè lemmas, sepeda motor, mobil, compo', bânnè nèng panjhennengngan ghâruwa. Dhin masèra, dhin ana'. Masa nèka, jhâ' abâ' ghi' ta' ghering, la èghi-bâghi bân ana' kadhâng. Sènga' motor sè anu ro tang andi' ro. Abâ' lambâ' marè adhâbu, padahal abâ'na ghi' ta' matè. Matèya polè. Bah, arebbhu'ân sangkol ghun bâdân. Sè sambi ghulâ bân sampèyan kamma, sè bângonnaghi masjid, sè sadhâkaaghi mangkèn nèka. Nèka nè. Yâ kèng berrâ', ma' ta' berrâ', jhâ' molaè manossa molaè ghi' kènè' jhât cerrè'. Ma' sakènto. Bhâji' nèka mon è bâkto èlahèrraghi bân embu', langkong merghem. Èpènthang ta' bisa, jhâ'. Pènthang ta' bisa. Arapa, ro? Dalilun alal hirsil murakkabi fil hayyi. Satu tanda bahwa orèng ka'dinto bhâji' nèka punya keinginan yang sangat kuat untuk menggenggam dunia beserta isinya. Ta' èbâghi kabbhi. Ta' èbâghi jhâ' èperghem. Coba mon na'-kana' kènè' maèn lèker, dimma endâ' kala? Jhâ' nèng kancana malolo sè kala. Nèng dhibi' ta' èbâghi, yâ. Kan cerrè', ro. Sella rajâ pagghun cerrè' padâ bân na'-kana'. Itu disebut syuhhun muta', cerrè' sè èro'-toro'. Kèng biyasana, sè lambâ' sè attas masjid nèka. Sè bâbâ nèka, èman. Masa nèka, rèng lakè' nè mon mèkkèr ngangghuy akal, mon rèng bâbinè' mon mèkkèr ngangghuy parasaan. Andi' pèssè 1 juta, èlang 200.000, karè 800, sè èkasetres sè 200 rowa. Jhâ' sakènga ta' èlang. Ghenna' rè. Yâ mellang, jhâ' ta' èlang, yâ ghenna'. Mon rèng lakè' bhunten, andi' pèssè 1 juta, èlang 500, karè 500, ta' èpèkkèr sè èlang ghâruwa. Anapa? Pentèng abâ' sehat, nemmo polè, ghi. Kan ta' patè nabâr mon lè-mellè. Coba ampèyan. Abit. Bârâmpa jilbab? 100 èko, 50 rè yuwi. Mon ta' èbâghi, pènter akalla, ghâmè nyèngghâ, wa. Sella nyèngghâ. Èyolok. Iyâ. Apa ngoca' è bâbâ, èyolok. Ma' tao, jhâ' bhender. Ghulâ segghut noro' binè ka pasar. Binè-binè, "Ngallè, Mas, ngallè." "Arapa?" "Èyolok marèn nèko." Dhi-budhina pas ta' èyolok, bi' ghulâ pas ngoca', "Herrak!" Gitu. Allah. Coba mon makabin ana', makabin ana', sèrè sè gridhu, tarèng sè binè. Mara rèya. Bârâmpa tamoy rèya? Can sè lakè', apa ma' èpèkkèrna satèya ghi' korang sataon? Abâ, engko' karè mèkkèr, bâddhân berkaddhâ nga' apa, jhâjhânna macem bârâmpa sanèka. Sè lakè' pas ngoca', "Dinah ra, sella dâpa' nemmo." Iyâ, mon la dâpa' kodhu nemmo. Makè pèssèna sètan osa ènjhâm. Logis rèng lakè', ta'? Ta' ndâ' berrâ' jâ. Cogo' mon akalambhiyân, è dimma toman kèr-mèkkèr. Adâ' cing-mècing, adâ'. La bâdâ rè, arè. Celleng, potè, nga' to mècing. Iyâ la. Èyalem, iyâ, ta' èyalem, iyâ, ta' terro èyalem, jâ. Kèng la kalambhi, yâ. Coba mon bâbinè', wuh, abit. Sè dâ' iyâ, dâ' iyâ, ro. Neng jâdâ'ân kacor, abit. Sè lakè' pas ngoca', "Mayu, a' kèyaè la rabu. Jhârum pentol dimma, yâ?" Sè lalakè' pas ngoca', "È bibir jârèya apa?" Lo jâ' jhârum pentol bâdâ è bibir, wis sarè. Iyâ, ghâ' anon kodhung, ro, nyè. Bilâ pink, pink ka bâbâ. Bilâ toska, toska ka bâbâ. Kana bubu, ngambè èlè-tènglè ghi. Jilbab ro, maso' penjara. Cora' korang coklat, yâ. Wah. Anu, jelimet ca'na mèkkèr, jelimet. Sampè' ka urusan sekecil-kecilnya, ro, mèkkèr. Padahal mon bâdâ, anu, ro, nangghâ' ana'na èpakabin. Jhâjhân macem bârâmpa, ro, sè èbâghi. Cè' kakan, ta' kakan. Ta' kakan, ten bân tamoy. Ghuru mon èkakan kabbhi, adâ' la karè jhâjhân. Usaha ghâbây polè. Tapè bâghi. Tapè ghi' ètanya'aghi karè. Padahal sampèyan mon bâdâ rèng matè, ghuru, jhâ' ghâridhu. "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Ampon adhingghâl omor samangkèn jhughân, binè'an pas ghâridhu. La bâdâ rèng matè polè. Dhu, malao ghi' ta' marè to'-pètto', la anyar polè. Dhâri sakèng tako'en bâdâ rèng matè, makè mano' èra-toraè. Kor lem-malem pas bâdâ kowak amonyè, "Dhu, bâdâ rèng matè, rè." Dhu, jhâ' rèng mandi'i mayyit ètanya'aghi, "Yu, ha? Lèca', Yu, lèca', Yu." Lemmes, Lè', kok. Dhu, bânnya' sè èajhâk jârèya, Yu. Apa sè èpèkkèr? Bherrâs.